Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana bil umuri. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana bil ummatil mustaqar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Takzim ulôn tuan keupada Abu, Abi, Abiya, Aba beserta keuluwarga. Takzim ulôn tuan keupada seuluruh dewan guru dan dewan hakim nyang insya Allah siat teuk akan geuhakimi ulôn tuan. Dan nyang ulôn hormati that-that nyang kheueh keu calon limong ha. Dan nyang paleng istimewa nyang kheueh keu ureuëng droeneueh mandum. Nyang peurtama keu Komplek Putra, nyang keudua nyang kheueh keu santriwati. Hadirin umat Nabi Muhammad nyang digalak lé syeuruga. Tameu'ah keudeh. Hana ukti. Peue dukui droeneueh. Bak saát abad 22 nyoe cukôp le ka bala nyang ka tanyoe rasakan. Beutôi, geurhana nyang ka lheueh tanyoe rasakan, tsunami nyang ka lheueh tanyoe rasakan. Yeh, bak 2004. Hai mi, bak 2004 nyan ilôn ka lheueh lahé 2 thon. Pakon Allah neujok tsunami bak 2004 keu nanggroe Aceh nyang paleng brat pakon? Pakon? Kareuna le ureuëng peubuet maksiet hai Teungku hai. Le ureuëng meuzina, deungon wab sidroe ureuëng peubuet maksiet, deungon wab sidroe ureuëng meuzina, Allah neujok lah saboh malapetaka. Aci neubayang sigoe mi, hana ukti, aci neubayang sigoe. Abu, aci neubayang sigoe. Andaikah lam nanggroe nyoe disah jeuet meukawen sama-sama jinéh lagée nanggroe Eropa, mungken Allah kon tsunami lé geujok, tapi geucok bumoe nyan geulungkop. Lagée kisah Nabi alaihissalam, maka meuheuet lam até lôn tuan, lôn neuk peusampoe nyang beujudul LGBT menurut pandangan Islam. Hadirin umat Nabi Muhammad asoe syeuruga. Tak mau deh. Meunyoe nyan kana hai umi euk lam nanggroe geutanyoe, kana di Aceh geutanyoe, nyan mandum nyang na heuet dalam até Erdogan mandum sia-sia. Pakon? Kareuna phon-phon that udeb di nanggroe nyoe peumimpin beubeutôi lé. Meunyoe hana beutôi peumimpin hana peue jak peugah, mandum rusak udeb teuh. Beutôi. Ka lheueh na masa-masa awai, yeh, pat watée peumimpin Mustafa Kemal Ataturk di Turki mandum dibalek hai Teungku hai. Meuseujid cukôp brat rayeuk tapi dirubah keu gereja. Aneuëk-aneuëk inong nyang pakék jilbab masa nyan diyue suet. Aneuëk inong nyang pakék rok masa nyan diyue pakék siluweue ponggol. Aneuëk inong nyang meukawen ngon aneuëk agam diyue meukawen sabe-sabe inong. Pakon? Kareuna olah peumimpin mandum. Bék neukhem ilée hai, boh ka. Bék ilée, peue teukeudi ukeue 2035 lôn neuék peumimpin gubunur neutem piléh. Tem! Malam nyoe neutem! Singoh trok awak Jepang, trok awak Korea, iduek inong u Aceh, ibagi péng 3000 teungoh sapo, bék ka piléh gobnyan. Mandum taheuek uet. Peue hana teupeue bansa Aceh? Bansa paleng pungo keu péng, bansa paleng pungo keu pangkat dan jabatan. Maka lagée nyoe keu naseb Aceh. Ho-ho nyang jak ngiek-ngiek, ngiek-ngiek Teungku. Neueu hana watée. Boh ka peue keunan lé. Keumbali keu dasar. Pakon watée peumimpin Mustafa Kemal Teungku mandum dibalek? Pakon? Aneuk inong nyang pakèk jilbab masan diyue suet, aneuk inong nyang meukawen ngon aneuk agam masan diyue meukawen sabe-sabe inong. Karena peumimpin-peumimpin nyang galak peupleue huköm Allah. Peumimpin-peumimpin nyang hana tem meurunoe ileumèe agama, maka tanyoe bèk salah-salah piléh peumimpin. Bèk tapiléh peumimpin nyang hana ileumèe agama. Meunyoe tanyoe tapiléh peumimpin nyang hana ileumèe agama, óh ban ka hana ileumèe agama, dicok ileumèe Eropa dipuwoe keunoe u Aceh. Óh ban ka dipuwoe keunoe Aceh peue lom, aneuk-aneuk inong nyang pakèk jilbab diyue suet, aneuk inong nyang meukawen ngon aneuk agam diyue meukawen sabe-sabe inong, nyang agam diyue meukawen sabe-sabe agam. Nyan hai Teungku meutuwah piôh-piôh. Nyan LGBT hai Teungku. Kiban huköm LGBT Teungku kiban? Hareuem hai Teungku hai, hareuem. Pakon hareuem? Karena nyan buet nyang paleng geubeunci lé Allah, buet nyang paleng geulaknat lé Allah. Pakon meunan? Karena Allah geucipta manusia nyoe beupasang-pasangan. Agam geuyue meukawen ngon ureueng inong. Toh feureuman Allah nyang ka lheueh neupeuingat keupada geutanyoe mandum, "Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja." Allah neucipta manusia nyoe beupasang-pasangan. Ureueng inong geuyue meukawen ngon ureueng agam. Teungku, tanyoe kok gura, Teungku. Padahai Allah Subhanahu wa Taala cukup brat lagak geujok keupada tanyoe peurumoh. Toh, ureueng inong neueu na putéh. Kok brat putéh-putéh neueu. Ureueng inong nyan hiasan nanggroe, Teungku. Toh bukti toh. Aci neueu sigoe ureueng inong nyang ban lheueh meukawen neueu sigoe. Ukoran watée pajoh bu saboh pingan ngon lakoe geuh, nyan padahai teumon bu eungkot masen. Teutapi hai Teungku meutuwah lagée hi si rusa. Pakon? Karena na hiasan nanggroe sampéng. Beutôi. Lagée neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atus salihah." Dunia adalah hiasan, dan sigot-got hiasan nyang keuh aneuk inong nyang saleha. Noe keuh mantong pidato ulôn tuan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan hakim yang bijaksana, penonton yang setia, nyang saat nyoe peugah haba yaitu pemegang nomor 131 nyan yang bernama Teungku Muhammad Syifa, utusan dari awak Pidie.